An éis sin cóideach de Pádraig Ó Mianáin agus Fathach a gúnaí na phléisiúr a bheith caint achta cúisear le agin a bheith ag caint inniu agus na malamh gachnaine agin is dotha thuis go mór a bheith am orm sa cinse an seolir lína bhí ag an fhoclóra nua bearla géalaige agus lena cai sin an páirteacht a bhí an ag an tuachtaran ag an uachtaran ag a feargrin dara agus dar. Fi sin de Fathach ach bhógam a bheith caiint leis an údar an agaibh hen mas mí an lad. So dús seán fhoclór don chéna bhfuil sé feice aige nó aici go dtí seo. Seán crota tuirtúil go maiid ach tá gach focail is síon sin tá sé toisú go maiid agus is fiú a bheith agus sáil déimid níos faidir aberlinn fan lugan lína de seo agus fan fhoclór chlóite lena cais. Well, gobulus an leorsan at lágad an sin an chéad mhórachlar dá hanga gaalacha foilsiú le daithir bliana hanig Fathach Ó Néill sin chéad mhórachlar bearla gaalacha hanig fhoclór do bháildraithe an éidir cuic an naí agus tá sé bunithe tá sé tairthe na ddíorthaithe ó síomhar lína fhoclór.caí gobulus tá hartfa idir leathe agus gá dríon an ábhar lína an sa leor tá 3,000 intral an sa leor tá 8,000 lína agus tá hartfa 9,000 ina céile na brí a ácail cúdaithe an sa leor a gompar le hartfa 100 agus 5 mar sin lína. Mar sin is leagan cymrithe den ácail línatón agus sinnatí ar churún focail Concise in sa teidil a th náid táhanana a chur sontas in sa tartatón mar Concise agus is cinnte gur luath Earraigh mas Concise a bhí hiiltú bhí ród. Well, change it tíomh híomh chéile an dá achlóir seo lína agus chlóite agus nua lena cais fhoclóirí Ó agus Fathach do bháildraithe tar lína cumáid? Well, no, tá gá hiú fhoclóra ag fásta gaige tan an síú cinál don achlar chuamsir a fhoclór.caí an bhfuil agus sin an fhoclór bearla gaalaigh bhfuil tionscailta teat an críthe ach nuair bhí de gobar sin ar began dúna cinál leagan a digaide a chruthú dún héin mar as na taide de achlar í Ó agus achlar í do bháildraithe agus an fhoclór bug. Híimiid go mé úsáide ag pobl na teanga go mó tórathú agus tá chlucht an riire ar an dá hiú ná tá bug nach gá bhfuiln go léith úsáideoir sa bhíon ag gachcionn den dá hiúnas agus an náid cé go bhfuil fhoclór Ó Néill nó fhoclór do bháildraigh go bhfuil si cinál tá sé ístanas ó hiú dáta ach ní rathí luach ar riú an is tá luach buan ag achan nachar agus an mar a bhí ag fhoclór den agus a fhoclór a bhisin as cinna léirú iadidir ar an teanga mar a bhí nuair a chur an leorsan na Gríoch agus tá severas teanga ar fáil an sa dá achlar sin a tá gáil bheith difriúil leis an cídá fhoclór atá salát aniu na tá teanga gahrú bhí bé mar chuirsaí litriata agus tá na fhoclóir salát aniu difriúil ar go leorbalaí leis an nós a bhíon na hanig Fathach Ó Néill na fhoclór do bháildraithe. Well, chugamid ag an difir sin ar bháilbag agus dús go siar don duine nach bhfuil aithne ar bí acu ar céthú agus go dé mar hála gur críicní tú leis an fásta áirithe seo. Well, rugam máile he clíama bas baile he clíama wathair bas deire maithir agus bhí mar dar dóga le gaalaigh agus nuair bhí mar hartfa ceithre bliana deis thachraí na heismithirí boga chun na Gaelta le go dócaí maithéin agus an chuile den chláán an sa Gaeltacht. Mar sin tógu an gdóirma bhí mar an gdóir betí gur mar hartfa 5 bliana deis an sin bhg an teile go deire chuime na hóscoile a go rahan ar mar céim na Gaeilge agus na Frankis agus sin dunne bháil ar dúspáir bín ahan Gaeilgeár ag brach chud mhór achlar is scarabhí ná tá chud mhór an síl comhamsirthe ag tead thugann trí ineag an bhearla ná tí scagar an bhearla mar sin is gré léthú na gré riachtainna de rinne bé a cathú síútaí Gaeilge a bheith cinál ar an neolalas fa chuirsaí fhoclóráta a chamáile sin ó Harlagróh an rankis má chud am a chéim gus go chaith mar blion sa rank bhí an dúchla an breise sin an gur bheganú ná bheith tarint ar achlar í bearla Frankise agus I géirí gáil ó Gaeilge go dtí an rankis agus I brathir ar gréichead an bhearla nuair a ro fhoclór ceart Gaeilge Frankise ar fáil. Mar sin bhí spéis go gcónaigh an gúsaí fhoclóráta agus bhí spéis mar úsáideoir. Mar sin bhí mar déanú íorchéimar fu mar céim mar dearma go rahan chu mar réon sin le hiorchéime dhéanú agus linde bheith mhac léon íorchéime hanig an cólacht international columns hanig siirsin ag oscail chu rahan bhí siirsin ag tuairt fin chiad achlar
da hanga fhoclóra póca da hanga barla gaelic tíomid den tír agus hanna se go churahan agus sin hasí mis a gobar an jam an cin bug a bhí dús agus a sin bhí gannne an hagarthirí an san legan pocket an legan níos mó. Dimme má lom sin bhí seala gobar an CCA mar aistíthir scuúbithe agus na háisna aideis for má Boston International a balliste wire a rééis mar agarthirí nó mar aistíthir aistin aideis. Gwe mar ras go curahan sin if couple blian mar later le gaelic agus vi chancellor fhoclóra Schulzen an vi mar gober an nachler an sin kina legan níos mó de Hansel Collins agus sin an gavéras a hacht hasima wat hannig an post togum fi lahar mar agarthirí fhoclóra le forest a gaelica hannig an postin a níos chu mar stahar agus kakul ma lasno lo le mevlis ta man sin a hin. Well, the last so the sagum rather against faster. Because every feed in Sheen agus near kid lay to no or hello to postlegal mar agaibh and fhoclóra and the shot. Sounds good all a hen a watch year fish earn a back I know the tusen Lisa on and it touches jahar for Gavil as a hawk ac be to glector be to post na hakadol at comproduct Meyer Valley. Kinchak dagen ag buinte leis kincha agus chans go mar seo sin go ro scamon an jou kinchak ag buinte an chans go mar seo agus ri free den sin swintu to. Well can na rudi wonin le a gober a réim se bíad a chud na tanga na nominee gemínát kinnu yenu kahat a vasen to hen a sefati ar vefati a habel a chonacher tarva amert an tangi. Agus kinte is féidir tonnach an sa dón acadúil an hiad eúntíine agus daine sppragu agus tá an dúhraid an cooler acadúil san táhata an éontangi a go dtír a dacha le tonnachar praticúlamart ar rucht na tanga was a bhí an tjontur seo einta taranta bhí ar náid spéisiú a gústí fhoclóra a scarabí agus tá sig ahanine was gur tjonskudil an éon vintanga costas na gaelic well táhat leich leis na fhoclóirí leis na mór aclóirí is iadsin na horlisís éfatí dacha le daine chumasú a dacha le caite na tanga a ardú agus a dacha le húsad na tanga a éascú don cucan na daine bhilantanga acu nó na daine Tigerian tanga acu. Mar sin bhí go leor cúsin a bhí go leor boxí a decal ag an fásin agus nominee ní hé an past a seaskere ó hiú wat mar dúirt a bí pasbú an agam na Roma bhí mar gobar a víle ón daras chuir me stechar fá dír me as pasbú a chuir stechar fast a maiile lia agus is conir trí bliana gan éon cantir é bhúna éisian ach ní hagan deisna mar seo rá bhanna go síl na Gaeilge agus mar déirm tá se daithe bliana bhí anis ó bhí an chun rivision mar sin go bonasa ba yes é na doculum a scoúla haram agus chuir me stechar agus mar déirm tá man sin ó hin. Agus go dé an staid an rócursaí nar a céad ceapú don fástú bhí ar nó lexicography masterclass. Bhí siad in a gobar rins blianta revision ar an corpus bearla chur fáil don fhoclóra seo agus ar nó bhí banisteoir tógra an comai. So go dé an staid ratha a rócursaí an? Well, tá cíál tá bheith chud an sa ragar an cheisian a gúsí fhoclóra a gáitina an sa teangaí. Bhí me héin ar nós ahan an eile néomh a gobar go garin bhfuil mar aistíthir nó mar agarthóir agus ní ró fhoclóra bí agan ó bhí do bháildrithe gaspar le Gaeilge ná Dónal hanig má néidir 77. Rud a bhí ní tála nó tan nálaigh siar athru tan dónigh siar athru tá téirmí agus concheapa agus tá an just cuasa ag siar athru na hantangaí. Agus go practicúil an rud a bhíon mar úsaidir garimúil. Go me de ligin ar sí le lean deisce de oclarí, hí na mór oclarí agus bhí betir trochan a daigad min oclar na listí téirmiata agus bhewer cinna fusabhagad céan chun an listí téirmiata a mitri go mé an téirma bhí íhart. Mar sin bhí bacaní bhí cis chontasa ar úsaidir na teanga a dacha le bheith dúnas an deach leachtas agus bheith munina go ró an téirmas úra an téirmas crunne. Agus ná na bhí man sin arráiste a teagas nó arráiste ar an nóscoil mar hagascóir ba léirú an bac chuir seo roghine bhí ar an chas an fólama
ó náid go dtí ard letir hat teanga. Agus gomininic dís bragu bhíon da réine ag ahan level chugur an bhescoil nó ar róscoil na daine teag fólam go nehar mar sin bhí an teanga héin ó hiú solar fhoclóra an ráthart me den na lefine as bhí sin ag talú faoi bhain nó an phobal an sa teanga. Na sé dagal sin tionscoil well nar bonú fás na Gaelic fi cho into inan chéasta níidir ní hanaí choú cuam na fhoclóirta agus na téirmiata mar chuúm rachtúil ar áras na Gaelica agus hasín fás láithre a flanal fo honne solar fhoclóirta úrach ar a fád na Gaelic. Agus einhiú láithre go dé an riachnas bhóhíon san nám na fhoclóir mór ón mhórhanga go dtí an bhaintanga ón bhearla go dtí an Gaelic. De riger gannearnú Féile an gáart na fhoclóirta a né áilsú Earraigh Óneill hí níos mó na 4 blian caite fan námsin, hí an Sanelas, hí an Taithí, hí an Chorthaige, hí 800 liceile srú, agus go bheith an táisiad ón tús, is chamáile sin gur cúsí fhoclóirta a gatainine ar fud an dóin in é ahrú ó hiú Chorthaige agus ó hiú was an réimhleat a technolíthe. Mar sin nuair a thugann faras faoi gáart na fhoclóirta le áflandú ríist. Chuise am má hí legsad rompu an chud is fearr an Sanelas agus an deach leatas idirnáisiúnta a chur an tairmheh don tionscoil seo agus reachta le commartas agus fuair cólacht mór le ra godónda agus í fhoclóirta lex MC mar luisiú. Fuair siar an conrú a dúsmar a maidir le planal agus leis an dúthra legan fo honne tionscoil mór fhoclóirta de réir na gritir nó de réir an Chorthaige cho Amstere. Agus chamáile sin bhí sin ní an daracíim a dhéanú fásta sé sin corpus bearla agus corpus fhoclóirta bearla tá all corpus ionpach a 7 billiún focail sin an dúthra ar fád agus as an corpus sin bhí lex am sin bhí siar sin ag táisiid ar corpus fhoclóirta ú scagu déanta ar an bearla agus ar ahan fatrún agus ar ahan úsáid agus samplaí beá chuir leis. Mar sin an funtar hasí mis mar dúirta bhí banisteir tionscoil cappa blian róm Cathal Conbray. Agus bhí mar díire an sin bhí an tionscoil ar tí bogu a drá a net a mé tíú na Gaelica ag ghlacha sellh ar an tionscoil. Bhí ahan a déú daine gan Gaelic go bheith chutha a bharas, bhín dúthra agus an Chorthaige ach bhí mar take ag an funte ar gad a loch na Gaelic an sin sellh a ghlachu ar an tionscoil agus an rud a chráú an sa trá ar bhaid lásan. Agus an corpus a bhí curtha dala chéile ag lexicography bhí mar dúirtú ceannar leithe bhí an ach bhí sé neamhghrach ar fáid agus bhí sé ceanrádaíoch. Bhí na daoine na sanealaithe fhoclóirta bhí trúra acu bhí Michael Rundell agus Sue Atkins agus Adam Kilgareth for Adam bought boas a hungan in réalhaithe. A bhí siar sin an a gcionn rádaithe le taithí a bhí sin an a gcionn rádaithe ar level dónda a dacha le céandáil le riomhairí agus commas na riomhairí a chur an tairmheh leis na fhoclóirí is fearr na leis an solathair is fearr. Was a tanrúsa an idileax nó an teanga farsna ag ahan daine agus tá sin teoranta. Was an bailthe bhí dopa daine daine 1.7 billiún focail a leo agus brú maithe sin go dtíanana focail is cáitianta was it bín a focail hénig ahan daine go na hélimút a cáitianta an ar gláigan héin. Mar sin tá bhaile bheith daonlahan a le bheith abíochtú le léireúirt a haní tá na corpus sinné an bailile sin na éasú chud mhór. Mar sin chuir an rudidir an siad sin na thug siad sin an nachlarad ar level dónda céimil a ré boksed on all harpas gedier an a gater staan na billion fakele as kinla had different checks ko jorhi na man an kino our kuisen ken is fode agus hor fakleri le taihi ag den analyse er an inise a one la ga fakel agus ga breed an a fakelsen agus vi se dabel around sin wal Sean a hústadína Sean a brian as cotton dat a akal X agus Shaw sampled an na húsadí Shaw sampled an na Caracanta den na patron grammalis 100 agus vi sin a chur a fáile acu mar áha war as a bhéti folklór a spíno má agus festogan sin goró an chud is úra agus an chud is abíochtúla den analíse an bharla ógan mar húsfonte ná Jonesco le bí da hanga tá an bhaintanga agus sin an bharla sin tá céim na sprechanga ar ga an Gaelic ga sogan a bhateal leis an áhar bharla an sin tá céim na hagarrata nu a réinitir cadéad an áhar sin lig a bheits a fecail in san ochlar Jerry. So no
tá sé sonrach an fásta gur bearla comhaimsere cosúir de bhearla America in san áireamh comhaid agus gré de bhearla mar úsaidir an Éireann in san áireamh comhaid fásta. Well, an rist vi siersna tato o chorchaige kinal vi se ganker an verle mar hanga gonda agus vi se geri was geri am bonneher so an a as ag fhoclóra a bí am an berle mar keku fhoclóra eintanga berle no fhoclóra verle a tanga eile at bí so don agus der réirsin an áitá well vi se as vi se hinden a héad principal a begad an legan síos and sen legan a má dóna ag daine an verle a jechin al Berland a berle verke agus berle na bratenne agus on héad le rio ní leoha misne go dó hé berlen a bratenne an chinal berle a tal ortanéieren naar an verle vi me de gerie chu láher agus vi tísbrat was a bríwer an agus ben jerivir sin na an wonne haar tugin tá áwer verka market mar no AME na berle verka agus an tower nach berle verka an choret avion nach dó hé berlen a bratenne a berle nach berlen a braten gur non-AME an chodelle mar sin vi sin niet am mein am hapla an splat an joan a hart a kirichéad míle úsadar sa bblion America ag úsáid fhoclóra.caí. Maar tá troch fin géad a úsadar fhoclóra.caí ag chat ó hir a haar lear sin an bontas a bhaine leis an ardan nedilín agus rud a sí an asce agus mar hapla tá leor fáil níl balla ha bí mar kirichéad míle cóp an leor ag America ba jaast a méo a níorsin go a haarlu. Ach kunder a doeglein vi roon en sin go vegen doen mar Earraigh mar déine wat taihugen an verle mar loricher an Earraigh go vegen doen arm regeners heen outside en sin den ene kent te gro brien an a heren agus bro karakante agus rod die better a vi laar en se skagu a vi son allharpus vegen doen aardevogen outside an verle an Earraigh agus a ene kent gur blast na heren a bheith náhar berle agus dearterling go generalte gur léir gur fhoclór éarnach atón gur léir nach sa bhratain nó America stríú gur fhoclór a bhainins le héireann níomháin mar sin gom de léir na Gaeilge mar tá nó an éireann ach gur léirú inta comhaimsir an bhearlatón fásta an éireann. Tá caiisir sin agus ceimar a fiú aniu bhí mé si ag lora an focail petrolman mar bhíon ag na Pes America agus tá sé an agus an a cai sin top dollar agus couple rod eile agus a kaint verige mar a deartha tá sé jazz go dtí gom go isteach agus na ruí sin a heimsú Sarli is sé is dótha denna ag an tá mosún nó bheith a teile go móhinn tíísin go dtí lo a bhachas eile bheith ar war a jangi an Earraigh ach nuair a thuí sé bh món an tógra seo a gceart ó hiamh na Earraigh de gavílas a hocht. Go dé an chuirthaige bhí agah agus go dé a sort principle a bhí war drúras dótha an príomh cena bhí le January gus dé an sort fhoclóra a bheith an le tíh lehéidí de bhádrithe ó dónal agus de réir rive. Well, the couple of bond principle, I guess, mar sin a dacha vi a couple of rud an éit hat an kin san nachrat a gatine an sa dón le troha figan a troha blian. A dúsbar a tá na fhoclóirí a gatine an é iri a wad well James a úsin fa focail dílahi. Léirin se spectrum omlan na réim omlan na teanga mar tá sí an úsáid. Mar sin tá teanga a der vínig as garu tá an teangi ormalta as an teangi neormalta tá na focail garu a bhí daine chahalas an Gaeilge a se na mnianta na ro lehéad áca logan sa Gaeilge a tá sé lig an san nachlar soganne go dír mar a bheith a bhachlar comhamsir bearla Frankise mar sin go bós ma hog an inise ó scagu corpus le fus goró na focail seo miniciúir an úsait sa bhearla bhil bhí se le chuir san nachlar agus bhí sola ar Gaeilge le chuir mar sin chéadrod na a daca le comhamsirthe na teanga an sa bhearla a daca le ganibh cíál badí máidir le clíle le réim ar teanga rud a chutha fáidir aber bhachar i gcóna ná bhachar do bhaldrithe ná an nósa gin san an grosíir san cíál acadúil go ró réim ar teanga sa bhearla agus sa Gaeilge agus grú go leor den grachant an sa dahangi nach gur na massive a crí chur a bhachlór gur seis orlis acadúla bhís de foclóirí tan leis an hart agus leanma daine an nós comhamsire. Chamáile sin was bhí dúchlein a léithe daca leis an Gaeilge na tuisguró bhí foclóirí gcónail hana hen nó fiche chuig na trocha blian deis bhí foclóir do bhaldrithe níos mó na cuica blian deis. Mar sin ní Roma dabal
de gra agus I fhoclóra a gentar legan de ochlar ahan 10 million na ahan 5 bliana. Agus bheit habal an níhe fin géad an ochlar a bhí agad 10 million a lacu agus a sin 10 fin géad a lasú nó dhéanaan níos com áhúach ar steat, but a grain áhar agal lár. Agas aber ochlar de Waldry and an focal computer, an focal supermarket of ochlar de Waldry. And ní lachsan ar ochlar de Waldry a chuú glá ní de chuigan ní a léirí se a leid a hocolin a brath na funchi an revision mar húsfunte. Agus waile leis an cho Amsterdam bí mat abalta an cho Amsterdam a dhéhniú ón Féile me geall an Charpus, agus waile cho Amsterdam na Gaelica dhéhniú an rud a leagmid ro a began dún tatar chur hiige Astrahan agus an tror a hogmid don na hastirthirí bí bobar an na ganbheith galig de Waldry na ganbheith galig funse bí strífa an táhar astru as muile online mar a rihu lásan a ras lá an nuúan. Agus bra ar hobar a dang a hain agus it was a digbal hain ar godéma deartar rudí in satangas lá an nuúan. Nus tá cod an áhar a bhéti ra nachhfuil se ar an chuideas úsle nó ar an chuideas glunne agus better na hiad na caracante na sráda was a tarrálas agan na da leor a réitlá a havat I linne an rud a tá beá sehas bei gé ag achústal rudí a bhfuil túr an waithe gan agus tá a cantar country no chuideas mós country mai gaelta nó a gáhram a bhíon. Bheith a mér a chusan natanga agus mar rísa lásan nachhfuil an caracante Allensin na fuairmid an seanchan tillandá an talana mana bhfuil se beá an sa réaltar sin náfiú chur a bhéal fólamara nach bhfuil fis bhhailta acu. Mar sin bhí chuthaige Astrahan le legan síosamh agus daoine le heún bhí sin le hebramá agus ná bhí ceist an chéideán agus ceist na ganantí mar sin sinna na deacatí móra có Amsterdam le bheit réon dolas a fácarí cosla le deanga heile ceist seo an Astrahan agus go dé mar thorthaí faoi na barnaí Astrahan nachró fasa thugan bífa a léadú ceist an chéideán nó na gaideán agus ceist na ganantí agus bhí sé sinna le hebramá agus tror stíle le legan síos do tóir fan obair. Agus is dó rud eile bhí le cursa bhí na gúna cursa bh híomh na ggéige na teannathar an Féile agus an teannathar imrionn sé an lá aniu mar a Jimmar sé le fada an lá ar a ggéige bh híomh struchtúr de bh híomh foclíochta de bh híomh curthaige de agus de réir cé go deachar a bhí sé ag léad sin. Well, no, na Dermot gur dúil de ochtar in léanú a bheith déanlathe a dacha le léireoirt a rúsa na teanga agus bhín principal cíarna san táhata a dacha le léireoirt ar an Gaelic a ná a gas fóbal na Gaelica tá codhór an fóbal ar fólamaríad ag ponte éigen idir mar an tús nó bonfonte agus a lífa agus tá go leor mar geallar ar daoine bat nach cinnte fa chústa gramadí nó daine tá frídicheile idir chaúntí tá go leor cleachta sa teanga da me ha go ddíire ag bonú na réime teanga ar cíál scór miniceata sa teanga déirtar rudí cos le structúr cos a tam fear nó rudí mar sinna bheití ar ná began dúine cíál teorann legan síú in héin máile ó seo an tíos chéide an teanga a bheith sogan ach wat a tan Gaelic tan Gaelic fi bhrú an Féile le leis na céta blian agus de réime tan Gaelic golige de réime tá tanú teat ar Gaelic was an fóbal canteí atá gan sa teanga tániu smód a chora cante an Féile go háirí rudí bhaine leis an scéal có Amsterdam nó rudí bhaine leis an teanga neo ormalta agus tá nó a codhór canteí Gaelica was it úsat a want as an aco nó as an chor cante Féile nó as an bhafar Féile agus ceanna na dúchlan na bhío an réhanám na cahet raham dennu ggóil se cearca leor was it léirú an rud atá rá a chur iste agus an sampla dúsat an héin hampla tásam go gannéir daoine cinnte dear chanal go dtíga déanú súsa honrada nó bhí me géirí déanú súsar hon agus is tír Astrahan sin ón Féile nas níor an héin sin is chuúte déar an héin agus níos as an nachlár ach tá struchtúrile agus má brethú gurú se ceanasa a gceann na mór chanantí nó gopla chun na mór chanantí well ag ponte áirithe caithí foclarí léireoirt ar an teangaí mar atá agus was a haring with in lína ag ponte áirithe don ocha ratha nas go bhí céhs na hí a síhan sugams ag an cuiblin a déag na fihe blian be an lína sin a né bogu níos fáidir ré agus is ceann an rudí ní higlann mar déirm a bheith
ní higann úsal a héisiúil a dhéanamh le pobl na teanga thuid, was ní hiag bag a dhéanamh de cinnte de chlátas cante na gantarí maithe gaeltachta nó na gantarí a bhíonn sa gús le teanga lá go lá. Ní réonmhaid rud hiirge acadúil a chur an láthair daoine. Mar sin bíonn na bréithinne seo bíonn go leor díospáta, bíonn go leor mí hasamh agus go leor bhí daoine na néimtín an amlaí ach began dún teorann na legan síostún héin máte le go déit a réisúnta réan na greitir atágan agus be daoine a héileascó sin rá ada bhil a hamháin nó daoine deirs nachhfuil rudaí sa chaint nachhfuil a léirógan. Is there no an ginion sé ó colún na hithe who exmuú sér ar rinstan a cinnithe ar rinstan a socrithe? Well, dearan héin de gur hí cean go déon fríomhré a bheith í ar fhoclóirí ar bí. Dearan seanachos a réalaigh a scumán amachtainnig an séft, agus a gceird soganne a scumán amach agaibh gan cinniú. Ní hiagla duine beagan ach an cinniú is fearr a rihann ag an náma dhéanamh. As mu an chedanna déirthú dá mar duine eile a bhí tríhan sogamsa mar an príomheagarthóir. nó dá mar duine beaga an bheith an sa tríhan a gas éon agarthóra. Go mbeadh na hantralatha le difriúil, go mbeadh na leaganna gaeilge an nóir difriúil, go mbeadh samplaí difriúile. Ní léon tá foran an mhórnéamh a gobar an ochlár, tá ceartaigh ahan agarthóir an leagan is fearr dar éis. Ní hiaglanna mar oran ach iarta dhéanamh na ceistí seo a phlé, tróir stíle le an síos, agus alúnt agus asolalas agus rudaí a bheith talú le go ddíglann bheith ar cóhuiscint ach is cinnte nach chumad i ggéirí gur aon dá hamháin a bheith ar an ochlár ar sin cion. Tá trí mhórchanunt agus go leor fochanúint na más sin, tá cúlar teanga difriúil na lig, tá cara cante, tá teagmála, agus sé táhata go léiró an síthar mar seo éagslat na forne agus éagslat na teanga. Tá sin níos táhata na go dtíra go mbeadh leagan leo éon dátha mar dearm síos fríd. Mar nó ní an gcéad a bhain na teag plé leis de céan seo Eorraigh an bhéarla le sonraí ar go leor do mórthangathe an dúin agus iad burtha faúda. Well, no, sat linne mar gaeilgeoirí bheith gankar an rankis mar vintanga ach tá neartteide deanta mar hampla ar chonachar an bhéarla ar an rankis a Canada. Mar sin a country chun an mórhangatha dónda bhil ahan ais agus ahan acuin ar fáilífa agus sanelas agus acadúla ach go fáil a ggóheics áirithe bhil pobl bug tí le pobl teanga níos mó tá struchtúr an bhéarla a ní ráiste a rankis tá fáca go ddíirma tá talas a gaeilge agus is cyflym hen was a rank na bhí ma wacléin ar an óscoil chaim a blion sa rank agus go se a leor an actual as jo ha self a wan de leorí anglais agus ga help de leorí American agus is cyflym gur goilse go mór ar na cúntarí teanga sasanathe roiine go mar go goilse go mórthe gur a manle nes ní se mar an trúí wimse troch karma bhí an a da lomsa ach tá se spécial an dain was na dig talus láni an da go teanga bí an a mórhange a ggóheics na áirithe agus cafes ag an céad blion na sínis a bheith sa brúis de rahantanga. Jefa tearmeacht is cinneal láneol ar lei tearmeacht a go leor teangathe agus tá agin de bháildrithe an Earraigh agus a bhí 16 tóga so tearmeacht cá cheas cuasaí ó híomh cuasaí tearmeacht na agus sibh mé le tearmeacht a eile steachan san ochlár. Well, vi se kinne vi se lekke ronig an tús nach an tan koste témat an sin an koste effigul a vin se capu agus ik fri wat témas an gelik agus vi se an tús go sprukgroepen a go réimchante rubbeg defriul a gest an nachlar gur tús go legan a te a grachant ogunne chas le tá troor nís formalte ag an koste témiata mar hapla tá ma waku de fakal katin na cost le companies of Ireland well is sé an téirmúil ar sin na codiata sinna tá rachtiad an sa deisgurt agus an is ogunne sís fríd as cólata dú somid na sinna tá bhéildaine an fakal environment tá trí akal tá trí herma a figulón tá imhéal agus tá cóhéal a haar nooit an gra húsaid in sa teangaí timpplacht a tá nuhannaí pokaníí fin géad mar sin sís fríd an nachla rubanne is timpplacht a tágan mar sin vi go leor an rugby spécial da le téirmiad ó hiú an nachre. Ober an choiste téirmiad a gatine as de réir réimsí abergur goil go se dennu bailhan téirmi win le matematic nó tíoliaad nó cócarat
agus ceacu a bhrontar na thugann fi lista chéirmí lei, nó a hagan duine an tíomh mí a dhéarans basta héirmí bhaine na cuasaí seandálaíochta. Ó híomh nachlar a bhí ábhar omlan an nachlar a bunithe ar scór miniciota as an chorpas, mar sin léirí se a bhaidní sfear go dtí na chéirmí atá anúsáid sa bhearla, go dtí is dótha a bheith ar bhéildaoine agus de rééis sin go dtí is dótha a bheith se géirí ar an éileach. Mar sin a ríich an tionscail chanig na mílte beidir 310 míle chéirme an cin san nachlóir nachró ar fáil chana héin ar listí cin ar iriseoir thu riú sinna dhéanamh. Agus ní hocan an fáil le faoihar 10 míle chéirme an chorthaige bhíogan agus te go leor ar na nachlóir atá airúchaiste chéirme agus a bhí le bliantaí. Go buna se rimid chumid ar leagan héin an tásaí agus sin bhí de chun listí fhí bhráid an cháiste le cína faoibú siar gálatha in lei. Ach go gginálta ní bheith an támogan fanna le ní bheith na hacunig an cháiste chéirme a hagan na chéile lás a bhí. Mar sin began dún na codhór chéirmí a chomú chuide go bheith checknúil agus níos cosla le hábhar an cháiste chéirme ach go minic is chéirmí grachantaíad nach mé go nádartha is ceart an dála sin. Well, an Ross Caha bhí agaibh is dótha minicíocht agus minicíocht agus is dótha gur an 100 míle teanachil is mó atá an úsáid de teangaí na cin is mó bhhaile a bheith ar chur fáil don fphobal le fhoclóra agus bhí sé airlíonn sa cás seo go déobh an 100 míle teanachil sin céú luúthain agus a bhí sé agus céú táhaithe a bhí sé iad sin a chur fáil ar lína go luath. Well, na rinne an cinú seachas fána go mó omlan an nachlara réile chu ar lína, rinne cinú go measar lua go rathhain foclóra ar lína gur bh hartfa trocha fin géad an ábhar agus sin bliana bhíon na ahan sé bhíon dhééis go gurthaí scíar leiles. Na sin rud na deictar go minic an míle focail is minice a deangar a bí agus na brianna legus na húsaidí leige leis mar sem tá go hí go over go was go at cai na brianna leg ach an té a bhil an míle focail san a bhhar a hangéige tá idir 8 chuig agus 9 fin géad de omlan na commerceide sa teangaí sin ar bhhar a hangéige. Mar sin was tá sin Harbh úsáide gúsaí éideithe agus rudí mar sin a tá sé Harbh úsáide fásta híú cúsaí foclóra agus mar luúin ar chuimidir lína an leis an chéad scíar an jahí sa tíag hí an thug me categóir A hí an míle focail sin clúdaithe. An is focail ardmhainiciata iad agus bíon go leor samplaí agus bíon go leor úsáidí le clúda ach thugmuid cinál túsáte an tosaíad don chúda agus rud eile ringmuid ar bhaithe le clúda carthamí ar na mór chanantí na go chormuid an tábhar nó heicnúil a lig hí bhráid trí ar trú astruúthirí duine gá mór chanant. Leníon a cintin ar a hocu an tábhar hí bhráid na neagarthirí go mé príú leaganna a gá mór chananna os ar ggóir le go docan ní hiagla duine began ar a ggóil gur sanolaí hamid an na riire a rahan chanant. A hawain bitter ma hoogter dan hawain was het derfer om helemaal hop aan de koning on mare le fihe blien as hokkeléis er wel te sanel so maar no te ma weer er gustle na kanen gon mare a generalte ni higle dan be van ra go sanel is kart en golos gedége diere hat organ no gedé an na leru naderhe er ús na tange agus an jagmod roen nie wann da míle fa lei an áwer no hekken lig gan hi iad a hekel ó hiú na drí mhórchanant agus a rísin sin na bhí na hantarla a dréirtithe agus an náidir lína bhí céim léthirata a nach an mhórchanant a daoine nachró gobar ar agathóra na nantarlatha bhí siad san ag léú profií agus é marcail isteach leagannatha a bhreisiid a bhí táhata an na ganún chéan. Agus go déobh a corpus mar ar nó é tá sin mar 1 o'clock ag chuid mhór dobar an ochlóra na síalta seo agus déimar a bhí sé nuair a thug sé bhfuil corpus géala an agus ar nó é tá sé sé gobar le corpus nua a arbeirt den trí bhéilís. Aber ar dús go déan corpus a bhí an agus a joca le a úsáid nó gan beidir ar tar a bheith bhainte agus bhhaileh. Well, ar nó an deachad a bhain le corpus an sa hí electron na gur gagamo áwer jigeteach a gagamo an táwer a fále le choristeán agus nuair choú mar luimid mar chud den réober na den dúhraid an sonscoil choú corpus 1.7 billiún focail barla le chiile ach níró a 3 milliún focail
fáil sa gaelic san nám. Ag an nám san níróir san áhar fáil nedilín, níró na cólatí fáilstrata a lig ag táirú stuff lína, bhí sé deacar an táhar níró airad áhar bhí sé deacar a bháilú, bhí sé deacar a chóirú na chahuiste, go blos te sa cos ag dumpal bucadí fácaiste an ó tubar, sinna le hálan na corpus. Mar sin an corpus gaelic a bhíogan, bhí sé a dúspóir a bhí sé róbhag, agus an dararod an táhar a bhí ar fáil san nám. Bhí codhúir am a hampla is teangan a reachtaíocht a bhíon, bhí codhúir a 8.5 mar sinna fáil. Leis tan táhar sin luachhar ach níos se luachhar le aber na man chumarsáid an nó an litriad a dacal a fhoclóra nó tá géidir léir hóirt ar úsáid nádartha na teanga. Mar sin bhí an fhoclóra a bhíogan, bhí sé rá chuún, ní rá 3 milliún fhoclón. Bhí níró carthaíad idir na seanraí úsáite mar bhhaile a bheith a hiú cúsaí fhoclóirta, agus ní ró lána ag an charpa sin maidide le cinnti, beidir den me géirma an bhfuil úsáid a bhfuil structúr X an úsáid in sa canontíí ná bhfuil an úsáid a Harbí. Hiige was as a harpas a mac a bhéad amos ar an tart a tar fáil agus dúirú amach was a goig áú ríhanám agus, but nó just go déan sin sampla random jo ha go dé mar se idir na commentí difriúle ach níró an ire a gompra leis an bháiliad a thug an corpus bearla don áhar bearla nírómad ab a brach ar an charpas a bhíogan. Nes mar dúirte táimid an nisco closer take leis an ochlar úr bearla gaelic, táimid an nis ag planál agus ag prapáil le tóirt faoi ochlar úr aontanga gaelic nachró léhéad agan tá an stát ó jaspónithe le céad blian agus iad bhíor chúil den éin agus de bhachar i móra. Ní léon ochlar aontanga tá foclar bugagann chun bug a níl chun mór a fáil riú a phobal na teanga. Agus tá de cantar nám cían ar hort faoi ochlar úr cin a córba ochlar i bhónal foclar úr gaelic bearla. Agus mar chud an obair sin táimid a gobarnis ar charpas a bhád níos mó, hartfa tá rúnagan charpas dhéchiid 2 milliún focal nummer sin a chur le cheile an in é máscan de rudí ar nós na man chumarsáide aber na iriseoir lína aber checks na gapa sin nuire a bheith ag na stáisiún radio na telefíe litúirtar ná tá níos mó na 3 milliún focal trascrífogan de chláirithe radio na Gaeltachta le 3 bliana, tú sin fianna se láidir dún ar úsad na caite cíál go nádartha agus daoine a canca spáintáine. Chamáile sin ní bhééis an níos foiidir sír na bhíon gá bhéile mar sin higan ra gur áhar gur corpus cóamsere a thugan blasúún de úsad le teangas lá aniuúin. agus be sin an úsad a bhád ar bhla hahád ní sonta sé bé ag tarint leis tí miniciad am a dúspóir a máide le go dtíad na focail is minic an úsad teanga agus tasman go gurn se uafas ar locht na daoine ví a gúsad aber focail i bhónal gur dáithe ar bhin miniciad a go mé níos móna leithna an antalathe an O'Donnell nach mé a chéad ochlar rile gaelic bearla. No, hí focail i bhónal ag dtíre chud mhór ar litriad agus nó hense si go dtí 8ú a 7ú agus mar sin an focail tá gceiste gon as focail cóamsirthe. Is go bunasa mana bhfuil a brethir na grachreite miniciad mar dúirt a miniciad mar sin tá aber tá 3 míle canachil na intral le bheithan san ochlar úr, be mar duine gankar an charpus a sigur bheith cinnte go mé ó hin gotí 25 míle a stí agus an dhé sin be mar de gankar aber nó takar mar tá na dahanana a stéin á bhain na míonar fád a stéin an na tíirthe. Agus rudí eile bet bhrehan me se bh luachhar ó hiú cultúr is bete go ddíar nachmó scór miniciad a argulor agus a charpus ach is sin viniciad an príomhchreite a gcónaínas a dacha le go déta galah a bhachlór is go déta gal a fachar lár agus mé dhéana duine bhí comprat má hapla idir an leor agus an siú fachlar.caí ba hagann de fáidir bhfuil fácail na intral nóma tá brí nachhfuil sa leor hígad bheith cinnte gur ar bhain miniciata a réú sin le fágar le lár. Agus go dtéar go cefhníar an rud dúirstú leirí lom sin nuair a bhí lexicographer masterclass lexicography masterclass ag obair i maiile clia ar an bhhainarthar a chur le chéile an corpus a chur le chéile an céadar. Tuair go fiche denna hacuúna seamra bhain ag obair smar dúir sé beidir ga céad de haí ar ochlóra is tíon san an seamra bhainón. So tá pictar ag daine in a glegan beidir ag saoú gur early a bhí sé gur a hanig an obair an corpus géige agus ar an ochlór ó híomh na géige de. Ar nó ní early a bhí
agus bhí a bhád níos mó brú a gceist beidir ná mar a bhéh a gceist an éiste dosa hí ar an éis. Ó bhí, well, choú an bonar bhí an bonachar beall ar fáil fhí web dante choú fáil don fóbala, agus bé an muú a bhí ag an cholat an leis am sin a gur cirichéad blian de haí fhoclóra acu, sin mar dúirt a fihe daine áran bhí ar fáil acu, agus ar an man bhí fihe blian de haí. Nuair a hasise mu duine ar an achlár, ní ra fihe blian de haí ag omlan na forne a bhí ar fáil agan. Ná mar dearan bhí bag a trocha blian caite ó hannig ó fhoclór i ghóna le má, agus le go cúsí le sruh, le go an gart an buainear ríist, ní ar na forbert te bí an rire ar an achlart ag an level sin, an natá se lára ar leag an nuair de waldrithe, le go an noran agus was a cáliú an tánelas, agus an dúchlan bhó, was tá rint tréthe a bheith ich ar ganneh a gobar gúsí fhoclórata. Caihí ar ná, caihí Kidal teagháil inta maithe bheith duine ar an Gaelic agus ar an bharla, a gas fhoclór dá hanga. De dear an teagháil, caihí duine bhábalta min dealú dhéanú hiú brí brí bhain de ácail agus brí eile nó ácail tá cosla heile, but tá differ bugs a chial caihí duine bhaldí trúna hórt fáidir, agus fesa bhagad a chuid cante nó a chuid scríbnearata, fesa bhagad go déan brí is áhar nó is fear a réitás an rud a géirí ra. Tá costa dahan bh ag an alíntóir chuid a fusbagad tan a dahan ar an takasogam a seán da a díir a díharm leis an rud me géirí chu aniuú. Mar sin caihí teagháil inta min a bheith daoine ar na teangatha, agus nó caihí duine bhainta cruniú hiú cuasaí gramadaí agus cuasaí caiireann is rudí mar sin Harbh sin bon rialtanas a gúsaí fhoclórata. A an gréibet a nach digan daoine nó an gré isteachra a hagas an ar daithí héan na fusa bh duine bhil seo tá an focail seágam tá abragóil chláragam an focail chlár. No an téta ábalta ankar an ine se lig a bhanas leis an ácail chlár abragur chlár a gas chlár radio an ordig an chlár ibre, agus bhilda cinne an bhil an sa bhrí sin níl gála sampla bí, nó tá gála sampla agus ahanile ancan na nibí mahampla sa leor ná ar an achlár a lína. Ní chearcha mó éon vír, ní chearcha mó litir a bí an nantar a bí gan chúis, ba chearcha mó chúis leis an vír sin a bheit hastí, agus má tan is móna mír a bhhanan ba chearcha mó chúis leis an ordan a bhilseid, agus ba chearcha bhétaí cosanta hort a dacha le os tá samplaí stí leis an bhrí léirú, beitir an bhrí móide adiaat, beitir go tá rudig an abgóil coffee agad, ba chearcha mó coffee table ag bon na hantrala de bhíh coffee an núsáid mar cháilithir. Mar sin tá cinál tá súil na brastant an nachlairí chamáid le ard chumas an bheithangaí agus a bheith cruniú hiú cuasaí gramadaí agus an choramá teicnú, mar sin tá máscan de skillna a dhí le bheith ábalta sí ag an deasc agus antral fhoclórata a chur le chéile ó leathna bán. Ach fásta bhí me smuinte ar an dói a smuoin daoine go bhfuil foran agus goró foran buan an a bheith a rihan ama ag obair ar achlór Gaeilge agus goró sé ligans an éan Earraigh a bhhain, chamra bhhain, ag tarint as a chéile chunne an taithí agus dar ní earla a bhí. No, well, was it sé an legar bhalathe dacha le buine obair na fhoclórata na fi láthair níl a duine bháin fástaithe go buan le cuasaí fhoclórata agus sin an teaga th fhoclórata sin bise. Ag pontse bháin bhí bana se tionscoil fásta go buan fásta a ní healaí atá fi láthair. Agus ón tús bhí mu ag brath ar chrí oran bhí an bana se tionscoil agus an teaga th fhoclórata, agus an sin bhí seosó morthú ná príomheagarthóir an gúm, bhí 16 páirt a tionscoil rih haft sogums na haft an monasteir a tionscoil, agus an sin an igéisian bhí de héna cantana héna Joe Lowry. Tá sé sin an stúrthóir os ceann an gúm agus na fhoclórata as an téirmeachta ach bhí se páirt mar agarthóir sinsre san nachlóir an tús. Ach níró an náma bhí ach beirt fástaithe go buan agus ag an uair a bear cuasaí a dacha le líon forne. Bhí achtar fástaithe an goláán amsir ar fiú 3 bliana mar aisteathirí agus agarthirí ach dar hanna ggéir le tríú sacr sin nuair a cadú níad a chuneal agus a sin bhí mar de breth ó hin ar réine tá ábalta obairún go páirt amsire obair ó chian
agus an deacail san náid mar dúirte tá sé bhád níos éfatí go mó foran ar an láthair higamm sa ceiste chorása go dtí dear an seo a go dtí bhhar le seo seachas bheith géirí obair a chur amach chéan tá a cantar bheith chur báiscní ibre amach ar fud na crunne an amna níomháin na néirin daoine bhí gobar a bhád a géin tá a cantar rií agus was manuel postbúna go ra daoine leis an obair was a hocu aniu agus ní bhééis a fáile mara mar sin bhí daoine bhí fáile an óám go ham mar sin chuir sin go mór leis an dúchlan bhí hart fe seaca duine páirte an a scríú an áhar ar lína nó an leor seaca duine difriúil ach ag an nám mar derm ag an nám ar bhearcúsaí bhí foran de dhéitherógan goláán amsere a bhí ábal sí a né nafig agus ceisní choirchaile agus nobar a éascú agus an nobar hort an cenne bhla ní sé fata agus sin dúchlan mór a rivan Arnal was an sa téhi go dé mar is féidir bons lá nach or fi chuúsí leananachas agus gan an sanollas agus gan an taihi agus lé sin a chaú agus ná mehir atáise a rí a leachna buáin fi hoscoile. An caiidean agus ar nó é in san fhoclóra nua tá chuirsí san sin ar rinsmoltaí maidir leis an caiidean agus ar nó é an caiidean an áhar díospreachta agus plé na tamil a bhíontaí an éis. Go dé do bharhfuil an bailach an tosaí ó thaobh a caiidean agus go dé an tionarthar a bheits ag an fhoclór ar an céist. Well, is cinnte go ceist an chéidean nó na gaiidean ar cheanna gréthe is nó hacra rudí is mó a chroithin é ginteach fiú a más na núsa deirí is chumasaí nó is lífa an sa teangin na daine is ábalta ó hiú cuasaí gramarí agus an rud a hálínáin an na hasín tionscadal ó ar hasín agaibh a tarfa bhíle san ní bhíle sa dé hí caiidean níidir chuig go háachta réim mar bhí gan agus litir airú ó níidir chuig go hácht an sin bhaí an rinne gailteachta an sa stát a jaas hasí siir san próses áfreithnithe an chéidean agus bhí cólahan poblí agus bhí taide agus bhí cáiste mór le daine ó anlathe difriúla agus bhí me duine bhí misir ar ceanna nachar a páirte an sa fróise sin agus go déibh an sacríú sprucat an fróise sin le go bhétí na cinnti a chur a bhéim a bróisios fáiltí an nachar do gaibhile sa tríide. Nes an principle a bhí ar chúil sin agus dúirí aitheantas bunaithe an taide agus ar an aisialas poblí hanagus ó riine go dúirí aitheantas dá na patrún sa teangaí atá ag ahrú le cahanna Hampshire. Tá san le hapla buna gine a go a léig an a ggóhéicsna áirithe sa teanga do Earraigh agus fiún sa chéidean níidir chuig go hácht bhí ghlach sios le tóga teach mór was a trocha blian revision is a tógal tí war an mar sin tá rudí classes leis an gine tá an sa fróses afránithe aine gro patrún úsaide ní siimplí ihe dacha le hefrathe mar hapla rinne ire riile ar chean tébithe a gasna áirithe nó an cáilethar an amachla agus rudí mar sin bhí an focair go le gláán jebhí sa trídeag agus sin go tobun an blian revision go ddíra halána bliana sin hanig legan úr an chéad an afigúil mar decha agus éráte an sa réhran sin go má afreid nu bhfuil an coppla blian rud a Harley mar sin a sílré agarthráta an nachlar úr bailla Gaelic hí 1 2 3 hí ceire legan den chéad an afigúil na tá a cantar honscudal an bhil na milliún focail de héics tá a cantar honscudal bhí a gcónaí fhí bhrú le sprucanní caineachú le bhaint má hí ní smó bé man go minic ar an líon focail nar chéidean was an náhar bhí me a gcónaí fhí bhrú le san bhaint má ní a balla habí a bhétaí long mar sin a has a hart a dacha le aha go thorat forna a lúnse dacha sa réalathe úra sinníonna fa cheathir. Agus fiú an one principle mar dearm sé trocht agus sé nóstan na bhacair có amsir nachantanga go léironn siad an teanga mar taisí an úsáid seachas go dróironn siad úsáid na teanga nuair nach bhfuil sí a húsáid mar sin. An sa bhearla a cantar an déilte idir prescriptive at a legan sí seomar bar cheart an teanga a úsáid agus descriptive at a léironn tú chuirte síos ar an teanga agus a rís bhí mar duine go mór a bhád leis an nachlar soganna a bheith hacó amsir agus a féidir de réir an deach leatas idirnáisiúnta. Agus ar bhain go raibh taide afigúil deanta agus go raibh fianaise ón taide sin agus ón aisialas agus ón círe rinne an cáiste hacra me duine
go gléimeas a natural ré idir an da legan, go gléime go dúmas túsáte don legan cinál grachante nó an legan atá beá, ach go neithnumas an legan atá mata sé difriúil an legan te sa chéide na fiúil. Agus má anca tú má hamplar na hafratha, you tú an da rial model a húsad na hadiata, we conna bhain acu formalta, rud a chialan agus a daine tá gobar an sa réimsin go cheartí fa cléile sin, mar a stúil don ober an sa réimsin, ach go bhreithmuid, but tá áchlar bear le Gaelic is daine nachhfuil an Gaelic achan a nachhfuil cinnte golas ach an Gaelic a rudansead, agus bhreithmuid go mó sé cíneál a rís sírga ná go mó sé bréga thugan a rá le fólamór, na bhfuil fisa difar acu, iad a chágat tíor chanal ná go Conamara nó go Círí, agus struchtúr gramadaí acu a bhfulas agan ón dhéanaise, nachhfuil na struchtúr sin núsáid an sa chanan sin fi láthair. Mar sin agus aíonn an caite nefiúil héanaáid, éon leagan a tá núsáid an sa chan fiá nachhfuil tear na tarmas ar núsáid sin cadí. Mar sin rud dearmad na gur fosta an dreigid a éascú níomhhain an na fólmóí ach go minic idir locht lóthar na teangas a réaltart, agus a ganú téana acu agus go stairiúil thug siad col don chéad an nefiúil mar Gaelic na leor na Gaelic bhaile ha clia, de bhí gur ó léam rá mhór idir a gleachtas nádartha mar an sa chanúint agus an rud nefiúil seo. Agus brahamid go godí an cinál an túsáte seo thugtar dá an léirú ar an chant mar tá sé a lórt go beá, go leidín sin an barna idir úsáid na teangas a réaltart, agus an cinál tíú litir ha bheith scríú agus ag léann sa teangaí. Well, tá muid buint fád as an agallamh seo, so tá go chluisear chuirsaí go lua ar aglaigh bhfuil duine ar bí muon sin tá ag arcarthainn go fáil agus bhhaile fisa bheith acu go dtéann spruch. Da céis Jerry agus is lúslam da céis a gúna a chathu seatha dro Jerry. Agus cena bhain acu bhí muid a bháidir cool ó hiú foclaí nua agus cúhaimsere agus le teacht an rihre, le teacht an fhoclóra seo, le go leor tionscrabhile tarsúil. Cé go maias sa támuid deanú ó hiamh a bheith ag freastal agus ag frital ar an gantanas agus ar an réachtanas atá ag geograí de foclaí nua a bheith an ar an tuirt nuair a contar iad nuair a clinmuidíad ag teach fríd a bhearn na teanga ar bí eile agus sampla ionach ar nó ag COVID agus an fhoclóireachta le a bhaine sin. Ach an bhfuil muid deanna go maiith ó hiamh sin deis? Well, an rud a dhéanamh sin ar bhela hamháin tá duine go hinnta maiid, is sin aithníte go heidir náisiúnta agus mintanga bhí costas an Gaelic na teanga neabhar leathan bhfuil gá le trí mhórachlár, tá gá le ceann ón mhórthanga go dtíon mintanga, agus a dacha leis an chosan, bhíon duine caiintear trí chos faoin stál, agus a dacha leis an salathar ón bhearla go dtíon Gaelic. Sílan go dtéigeann na ránas na réicimid an siúr lína agus na réicimid den app agus nis an lór. Sílan gohfuil an Gaelic an nis ar leide bí hamáid le mintanga bí dá bhacamid an agus bíimid ag brethna go dtéite tar le mintanga heile. Agus ní breag ar gohfuil an salathar ón trásin in chortha nó níos fearr, agus ní hé go comórta sa táí hé, bearling go na mintanga heile achas cinnte gohfuil dulthan cinn sontasá deanta. Agus mar dúirtú agus nó mintanga mar an Gaelic, atu bhfuil chudhór a fábal na teanga nach cantirí lífaíad, na cantirí dúisiad cacus as an Gaelta ná tamíad an Gaeltart. Mar sin tuisir brethir ar an mhórthanga le na bh mar deirtar X nó Y. Agus cinnte dacha le cóamsarthat, ní bhhain mar dúirte tá téimar nó coronavírus an sa leor ach rinne ús lódal úr ar an siú bet ar míohan agus tá téimar eile chuir le sin rudí costa remote working agus rudí mar sin nachró ar fáil den leor agus tá gceist aham bblion go gurtha ábhar úr nó ceartahan mar sin. Tá de bhí bhfuil ardan checknúil faoin nachlór agus cé go an leor deanta agus is mai hanan leor go leorbálaí a sé an siú idirlín nó an app an sin na hardan is táhaí. Na heige gona nua hanrú a dhéhnna ggóilantanga céimar chéim le forbertí an tail agus ná maithaid daoine ggóilantanga as data nó na díglá a síl cóamsar chaithútí bhenatanga. Anas nílmuid an san náitin a dacha le fhoclór Gaelic bearla atá daithid blian as data ag an chuig bliana bes a chuig a bliana hanig fhoclór bhónal agus is cinnte nach chomad an sin a dacha le fhoclór aontanga agus mar a dacha le pobaltanga is sé an fhoclór aontanga Gaelic in cunas tábhairtaí. Nó cíann go dtí le pobaltanga cacu na cantirí dúthais nó na cantirí lífa nó daoine sa chóras scéal leideis
Gedéglen an dóan hartar in a hanvíine an a jangi héan, gan va gonig réhig fhoclóra gaelic barla na barla gaelic, len mak díchilin action ar jangi héan be sanvíine. Agus sin tá forest na gaelic an tá plannaí tá de planal hanna héan le toorfií ochlar uair chun mór éontanga gaelic agus chun mór gaelic barla an verteach dhéanamh in san éon am amháin an níl mar na gifar itir na rire, níl fihi fin géad a gifar idir an verteach. Agus in rire mar úsart ar tanga no mar wal de fobal na tanga ní bvé an gaelic slán was a dakele tam de nominat leis an verla. Kai moet eigen go met a nominat leis an verla o hiu asena o hiu co-amster hatte o hiu gedeen ewa type pobal na tanga da jangi heen an wil money naku an wil funse aku le jaach latas o hiu chermiata was a hiu úsart na tanga was a hiu gramody. Tam mar derm ta ravelin gelei úsart jo sa vlien ag fhoclóra punkai agus ga velin gelei bagna sa vlien ag changlan punkai mar sin choran an tardan techno ar gomas rocht na hoort agéni ar foten doon ag ahan level kommes agus an ahan met den ahan tier se doon agus an ise togene na gamé na tri akkers na fáige an aber quick na sé bliana agus ag an fontesin be mat dabel gan vreg na gan avel gamé an gelik ar koochéim non is le tanger bi nieuwan mentanga ha gamé sala her ogan in sin a chorhas bom fi úsáid agus kommosu na tanga an dontéhi. Gus mar agus gur do wathe an hen mar ginne agus dunne lánach de erin a rinne an ober seo. De wahi tú nu refer to Copton rud clóte de láv an loor clóte galant de clóte seo de láv. Well, ar no moet you share kidé gavlin a jeg de ober cruí ober vaslach ar valley agus ober spragul komai. Well, is kinte go grosa trom Norran was it vi goor ihenta agus goor Jerry Shatton agus goor was vi dini tan car countess of Ireland no vi chulagan in a vert agus a gas an knocker a vi no vi cordwoord an Norran ahan niku in a vert. Is kinte go mór an sasu doen was it an rudde ekkel er vala keger ar tawate linde an jagan ar lina ta sé einta stontas a gamel Joran na tan Jor an as an humble nehul higel an Jor a hogal Dini nach hol noosnak of frigate a race gelik rot inta chabi Roderlina ta okay ta da ha mille antralon an jeken to Rio tartan rudde nes an rekken to Jor agus an fakkel concise agus mille ake lehana hon agus na ta gur idir lehagus gadrien da Roderlina gemeile tan Jor heen taranta mar are agus is was as leer inta Jarafa stad na changas laat nu was go gradimud go changa ian gaelic ata abelte dela la cruising team mar ata agus nachwon mod der vala have chorante no fe vi wontaste de vi go met de gerier seele gahangelik is sin tawata doen mar fobal changa es kind er foilsiú vi an Eorraigh al fasten ar no vi in Eorraigh al a blog a dira nar a flees na hannig maim an COVID an near a doerin agus an plan of yon nagamo was de edition of an a caho kikise an tog in de bunker agarrate ar an rud a Harlin a víns ús lódal na sacha leor. Vi ges go norlig an ein samra wain, cehan a quicker bob a riúri kangel an rasselí for mat fógur ceirú a fi gon a hefigi dredum agus an sugera vi ein an a wain an bonach chunfa raha karma brana ha hannig an é chahal vi se na héle riúber a glúne agus is echen a vi fragra as formadú agus was a legan a sta agus karta han. Maar sin het friese mór vi an gadannig an Lora Harbi en rodelle vi an ouwer boerhe gur an sa vennis a chu an Lora glá agus be sin Apple na pandéim a mi ebran agus a mi baltenne agus a habeger gur hasi an kolatran ag tar go masken a pepper go si an bre faste mar sin is friese na bugge vi an gur chu an Lora glá vi gonig geste an Lora ver fáil da vi vanvoer dan skadlien rod a vi. Maar sin tamadint as aasta go godannig sa mat ta kom a chlachtúr ar an Leor was an níos gan lacht agus einhí mar sin ní bheith si mór bhí mar sin riú gan lacht ach har réon duile was is mór an sa a dúne legmar ar an go massam goháil cean fiúnta deanta gan go mat né chur le car na teanga go mat né rud na tarh ha dhéanamh an neartas an teanga agus an neartas pobl na teanga agus har réon duile sin an rud a vi ar domant a réna a vi mat lege geri an as is fear a hokelinne a chor fáil de fobal na teanga agus is test woen er vala er hommontas na forne go an Leor an
agus is mór an saú le ggóil se deanta agus tá de bísin is toort fan na Kenile. Tá agus bhilm go dtíar go rá ar nó ar san géal van farste deing goil a handan ar an sin goil an échar seal soganne agus an seal dhéanana bhd níos fosa dúing ar an lá an bhí so gur maigad is bhéile ar an ochaid seo fly farste agus well ar nó cairn táthir ar bhfuil farste tá an dreihead a gcónaí an agus tásúlas agam go mé an dreihead sin a dógal níos trééis ar ríar an bhíonn se thugann nuair a bheitún seo beidir le rint cópanna den fhoclóra a híniu doing ag an Ceathrú Póilí a Pádraig gur maigad is bhéile.